Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura, neɣ Micro Ouvert i d-yuɣalen ass-akini i tikkelt nniḍen, bac ad d-nawi kra isallen i d-nḥawec sya u sya, ladɣa timlilit taggara n teqbuct n la Ligue, la Coupe de la Ligue, i terbeḥ terbaɛt n la JSK, la réserve, les U21, di les tirs au but zdat n Sṭif. Ass-akini i d-tella temlilit-akini deg unnar Salem Brouki de Rouiba. D yiwet n temlilit i iɛeddan sin yiswiyen ɣer sin, iswiyen i d-yewwi la JSK Buṭ di ddqiqa tis 84 akked Berkan di ddqiqa tis 91. Donc, d yiwet n temlilit ifuken sin yiswiyen ɣer sin. Umbeɛd imi rzan les tirs au but, dinna, bien sûr, d la JSK i tt-yewwin grâce à la forme n Berrabeḥ, yiwet la forme exceptionnelle, yeḥbes-d tlata les tirs deg Sṭayfiyen, yeḥbes-iten-id, dɣa terbeḥ la JSK. Wiyiḍ, bien sûr, imeddukal-is wwin-d les tirs-nsen, ma d ṣṣḥab n Sṭif, ula d yiwen ur yessaweḍ ara ad d-yawi iswi. Donc, voilà, terbeḥ la JSK. Donc, Berrabeḥ, ass-agi, c'est le héros, c'est le héros. Terbeḥ la JSK, bien sûr, ula d wiyiḍ uraren, xedmen lmeǧhud-nsen. Wen-id-fkeɣ kan la composition n l'équipe, uqbel ad nwali les tirs au but-nni, ansi awen-ten-id-nesɛeddi quand même akken yebɣu yili lḥal. Tettwalim-ten-id ɛla kulli ḥal ar deffir-i akkagi. Mais ur ẓriɣ ara ma ad yelḥu le système-nneɣ, akka d-tettwalim ar deffir. Umbeɛd awen-ten-id-nesɛeddi, awen-id-fkeɣ kan la composition n les équipes. Donc, Ben Rabaḥ, Buṭ, Redwani, Malki, Abada, Ayt Ḥemmu, Urari, Uld Ṭaleb, Axrib, Berkan akked Naytu Yeḥya. D wigi i d-ikecmen, donc, deg uḥric amezwaru. Umbeɛd, bien sûr, asleɣmay ihegga-d wid ara yilin d les remplaçants, Xangi, neɣ Xangi, voilà, Layfawi, Ɛǧal, Bukru, Ferruǧ, Muḥendi akked Mendas. Ur nwala ara ismawen-nsen, wid ikecmen, wid ur kcimen ara, mais l'essentiel d tagi i d tarbaɛt, la réserve i yuraren ass-akini i d-yewwin taxbuct n la Ligue, dihina, deg unnar n Rwiba, annar iwumi qqaren Salem Mabruki n Rwiba, attan gar Lezzayer d Bumerdas. Donc, dinna i yuraren, d yiwet n temlilit i iɛeddan akken iwata, l'esprit sportif iɛedda globalement akken t-nwala ɣer tiliẓri, normalement iɛedda akken iwata. Tura, umbeɛd imi tfuk temlilit, tella-d lferḥa, tella lferḥa i tama, tella la déception i tama nniḍen, ama d les supporters, ama d les joueurs, tinna ur neẓri ara amek i tessuli. D acu kan, nekkni ad d-nini akken nwala, surtout le déroulement, le match iɛedda akken iwata. Donc, normalement, il y a aucun problème, ur d-ḍran ara les problèmes. Ansi tura ad awen-id-nesɛeddi les images, quelques images de temlilit akini, surtout les tirs au but. Ma tebɣam ad nsiyi ad ten-id-nwali, ma nessiweḍ, ma nessiweḍ. Dakini mi d-fkan i Redwan taxbuct n la Ligue, donc, dakini, akka t-id-tettwalim akka dakini. Ar tama-s yella Weld Ɛli, bien sûr. Ad sɛeddiɣ les images directement. Voilà, ar tama-s yella Weld Ɛli. Tura ad tt-yerfed, bien sûr. Voilà, voilà. Ma amek i d-wwin la coupe akini, ad nwali les tirs au but, amek i d-ḍran, bien sûr, tkupi tiliẓri n temlilit, malheureusement, ah, ba, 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 atan le premier ratage i yexdem umyurar, ad t-id-nɛiwed, le premier ratage i yexdem, umyurar, voilà, n Sṭif, yerra-t dakini, le premier tir. Umbeɛd d amyurar n la JSK i d-iɛeddan, yewwi-t-id, atan ad t-id-nwali, fi ccibak, yewwi-t-id, dagi d iswi amezwaru, donc yewwi-t-id umyurar n la JSK. Donc 1-0, les tirs au but akka tura. Sṭif diɣenni, tikkelt nniḍen amyurar-ines yerra-t, yeṭṭef-it-id Ben Rabaḥ, voilà, yeṭṭef aqerruy-is, yeṭṭef allen-is, yeṭṭef axenfuc-is, yefra axenfuc-is, imi iwala amek i yerraṭi. Amyurar n la JSK, hop, yewwi-t-id. Donc, 2-0, akka d-tettwalim dakini, 2-0. Voilà, tura nwali le dernier tir n Sṭif, yeṭṭef-it-id diɣenni Ben Rabaḥ, iruḥ-d, même ur neẓri ara d acu yexdem Ben Rabaḥ imi d-iruḥ ar umfarag, ar l'arbitre. Ẓer d acu i s-yenna, on voudrait bien le savoir, a monsieur Ben Rabaḥ, ini-aɣ-id d acu i s-tenniḍ i l'arbitre. Voilà, ha-t-a dagi yewwi-t-id umyurar n la JSK. Donc voilà, terbeḥ la JSK 3 yiswiyen ɣer ulac, i les tirs au but, donc tewwi la coupe. Akka tettwalim dakini, u rzan imyuraren n la JSK, les supporters, di lferḥ-nsen, bien sûr, bac ad bḍun lferḥ akked yimferǧen-nsen i yerzan s waṭas ɣer dihna, ɣer Rwiba. Bla ccek, lketṛa deg-sen d wid izedɣen i tama n Rwiba, i Lezzayer tamaneɣt. Llan wid iruḥen syakin, llan wid i nessen, même nwala-ten xedmen des selfies, les photos, ceyyɛen-tent-id. Voilà d acu ara d-nini. Dakini, imi s-fkan la coupe i Redwan, donc, fkan-as la coupe, ad yerfed la coupe. D acu kan, axir ad iɣiwel, axaṭer qrib ad yaddan ccix, qrib ad yaddan ccix, ma ulac ad tt-gezmen, ṣebren-as, yeɛni, ṣṣḥab n tilivizyu, wama ad yaddan ccix. D'ailleurs, ad twalim, ad tt-yerfed kan, hop, ad yaddan ccix, ad kupin la communication. Voilà, hadi hiya, hop, wa ad twalim Lmasjid Laɛḍem di Lezzayer tamaneɣt, mawɛed al-adan. Voilà. C'est des détails, hein, c'est des détails, mais ils ont leur importance. Donc, voilà, d acu ara d-nini ɣef tura nettraǧu deg yiḍ akini, bien sûr, ad awḍen les supporters ɣer dakini, ad awḍen, ad beggnen lferḥ-nsen, les supporters akked, amek i s-qqaren, les supporters akked diɣen d les joueurs ad awḍen akka ciṭuḥ, nettraǧu ad neffeɣ, bien sûr, ar berra, ad nwali, ad ten-id-nwali. Voilà, ttqellibeɣ kan ad d-ssaliɣ lhanat. Truḥ-iyi. Truḥ-iyi l'image, malheureusement, hein. Ad teḥbes. Donc, akkagi, la JSK, l'équipe la réserve, tewwi ass-akini taqbuct. Taqbuct, akka tettwalim dakini. Donc, d tagi la fiche technique n temlilit akini. Ur ẓriɣ ara tura wid i d-ikecmen yid-neɣ dihna. Walaɣ Havre, yenna-d azul Dda Muḥend, du Havre, félicitations à notre chère JSK. Bien sûr, tanemmirt-ik. Mi-temps nice, Le Havre, un tour sur Internet pour voir l'actualité de notre chère JSK. Excellent Ben Rabah, dima du Havre, l'enfant du club dans la réserve, Rahmani, équipe première. Ayt Salem pas dans la liste, ben, balak ad yurar i l'équipe senior. Voilà, super, vive, je suis hier, aujourd'hui et demain, Mahdi, bien sûr, i d-yennan awal dihna, Donc, akka i t-id-yewwi deg umkan-ina di le Top Chat. Voilà, d acu ara d-iniɣ. Tura, bien sûr, mada bya ad nɛeddit ɣer wacu yettrajun tarbaɛt n la JSK, gar-aneɣ yumayen, ass n ssebt, ass n ssebt, bien sûr, la JSK ad turar nettat akked le CSC. Ad wen-id-fkeɣ la fiche technique n temlilit akini gar la JSK akked CSC, ilmend n wass wis 25 n tilɣuɣa, ad d-yili ass n ssebt. Ad wen-d-fkeɣ la fiche technique. Donc, timlilit ad d-tili deg unnar umenzu n novembre, ass n 11 mai akini, ass n ssebt, ɣef 5 n tmeddit. Les arbitres i d-xeyyren d Ɛwina R, ur neẓri d acu d R-inna, Ɛemrun akked Zerruga, le quatrième arbitre d Bouab. Donc, voilà, d takini i d la fiche technique n temlilit akini, neḍmeɛ ad tɛeddi akken iwata, u la JSK ad terbeḥ timlilit-ines. Ad d-fkeɣ kan ɣef CSC, d acu-tt terbaɛt n CSC, c'est pas facile, hein, c'est un match qui va être vraiment difficile. Acuɣef le CSC, ad wen-d-fkeɣ le bilan-ines, le bilan aller, tewwi-d 24 tnuqiḍin, terbeḥ sebɛa temliliyin, texdem tlata les matchs nuls, u texṣer yiwet n temlilit. Wagini la phase aller. I la phase retour, tewwi-d 19 tnuqiḍin, terbeḥ setta temliliyin, texdem un match nul et une seule défaite. Sfehmeɣ kan, ussan-agi ineggura, neɣ les quatre derniers matchs, terbeḥ-iten. Terbeḥ les quatre derniers matchs. Donc, CSC terbeḥ à domicile et à l'extérieur. Donc, ad teṣɛeb temlilit yid-s, ad teṣɛeb, ad yeṣɛeb llɛeb yid-s, xas akkin deg unnar umenzu n novembre, ad teṣɛeb temlilit. Ma d la JSK, le bilan-ines, akken teẓram, donc, le bilan di l'aller texdem 22 tnuqiḍin, terbeḥ setta temliliyin, texdem rebɛa les matchs nuls, texṣer xemsa temliliyin. Ma di la phase retour, texdem 12 temlilin kan, texdem 12 tnuqiḍin kan, terbeḥ tlata temliliyin, texdem tlata les matchs nuls, texdem tlata les défaites. Ad d-smektiɣ kan, tlata les défaites, gar-asent snat texṣer-itent daki deg unnar umenzu n novembre. D ayen yettxewwifen cwiya imi ara d-taweḍ lḥala n la JSK, mi ara d-yaweḍ match à domicile, nettkukru ayakini. Voilà, d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ. Ur ẓriɣ ara ad tawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tinim awal ɣef la coupe, ɣef wayen akk, ɣef le match i d-itteddun contre CSC, ma tebɣam ad d-tawim awal, siwlet-d ɣef Viber ar 07 72 13 88 88. Aql-aɣ yid-wen dakini bac ad awen-id-nsel, ad d-tinim ṛṛay-nwen, d acu i tettwalim di temlilit akini i iɛeddan ass-akini, akked diɣenni d ayen d-itteddun ar zdat, d acu i tettwalim, asawaḍ ɣur-wen. Allô. Allô, allô, azul. Azul, azul. Aql-aɣ en direct, ah? Ah, justement. Ilaq ad teẓreḍ akkagi. Amek twalaḍ le match? Ah, walaɣ-t vraiment, yeɛni formidable. Walaɣ dihin d tilelli, c'est tilelli, ur ɣliṭeɣ ara. Tilelli. Walaɣ yekteb-d dihin tilelli. Voilà. Lɛeslama-m, ça va? Azul, azul a Dda Muḥend, ça va, lḥemdullah. Tagi tferḥ-aneɣ JSK. Wallah, twalaḍ lmatch? Walaɣ lmatch mliḥ, walaɣ-t mliḥ, yerra-yaɣ-d les années-nni n JSK-nni tameqqrant. Wallah. Tagi, yeɛni, vraiment, tagi, formidable. Ula d win yettkumuntin akkenni, le commentateur-nni yenna-yak, wallah, c'est un grand match de grands clubs. Aḥeqq Rebbi, aḥeqq Rebbi, ad d-tiniḍ la finale les grands. La finale, ass-a les grands. Leɛben mliḥ. Mačči, yeɛni, ad d-qqareɣ les jeunes. Oui, leɛben mliḥ, d lɛali. Ncallah, ncallah ad kemmlen akkagi, ncallah. Wigi dagi la relève JSK. Yernu d wigi l'avenir, c'est ça, hein? Ah, c'est ça, wigi dagi, normalement, ur tettḥewwiseḍ ara ad d-taɣeḍ ajewwur, kečč tesɛiḍ les joueurs zdat-k. Tesɛiḍ les joueurs lɛali. Nesɛa joueurs, aḥeqq Rebbi, excellents, des talents, leɛben mliḥ. Sɛan ul, sɛan ul ad leɛben, fkan-d, dɣa fkan-d ass-agi, vraiment. Ɛeǧben-iyi-d, yeɛni, xir imeqqranen, quand même. Twalaḍ Ben Rabaḥ, yeṭṭef-d tlata les penalties, enfin, tirs au but, les penalties. Un excellent gardien, winna. Ah, nwelha lɛali-t winna, JSK ilaq ad t-id-ssalin. Ilaq ad t-id-ssalin. Surtout mi ara d-awḍen les tirs au but, ad t-skecmen ad iqabel tamsalt. Ilaq, ilaq, neḥwaǧ-it i les seniors winna, ilaq-as ad t-id-ssalin. Ur d-nettnadi wara lgardien nniḍen, ilaq-as wagi. Oui. Ad nsali. JSK tettwassen, normalement JSK tettwassen deg zik, tesɛa, tessalay-d ijewwiren, tessalay-d, tessalay-d. Oui. Ẓriɣ kan, leɛqab-agi nuɣal nbeddel akk système, nbeddel akk lḥal. Oui, ncallah, ncallah. Nesɛa les joueurs, nesɛa akk l'avenir la JSK, ur ilaq ara nruḥ ad nettnadi anda nniḍen. Absolument, absolument. Nesɛa arraw n tmurt akken qqaren. Oui. Ncallah, ncallah, wigi iḍebbren-agi ad rren lwelha ɣur-sen. Oui. Au moins ad d-ddmen tlata, rebɛa kul seggas, les joueurs, ad uɣalen, d nitni ad uɣalen d itri uzekka, ad uɣalen d itran uzekka. Absolument. Twalaḍ le but-nni d-yewwi Berkan diɣenni, yeḥrec mliḥ, ha? Ah, Berkan ass-agi, ma nniɣ-ak yelɛeb, ass-agi yefka-d, yefka-d ayen ur d-yefki ara deg imeqqranen. Absolument, wallah, d-yewwi un but, ass-agi un but, yesɛa deux balles arrêtées-nni, trente, tesɛa-t-id-terra akken la barre, safi, wallah, ass-agi yexdem un excellent match, ah. Yelɛeb mliḥ. Oui. Ass-agi, yeɛni, leɛben akk ɛeǧben-iyi-d mliḥ, mliḥ, ass-agi, les joueurs, les réserves. Wellah ass-agi nezheɣ lmatch, rriɣ iman-iw am akken ttezziɣ l'équipe-nni n zik tameqqrant. Mi ara nezha akken la finale. Oui, absolument. Vraiment, vraiment, ass-agi, nwala ddabex, nwala ddabex icebḥen, nwala, absolument, qqaren akk, leɛben akken ilaq, ncallah, bravo, ad akk tanemmirt-nsen, tanemmirt i les supporters bedden yid-sen. Ncallah. Tanemmirt akk i yimḍebbren, ncallah ad kemmlen akka, ncallah ad nsali ar les seniors, ncallah les seniors, ula d nitni ad kemmlen abrid-agi, wigi d-iwin akka imecṭaḥ. Ncallah. Ini-d kan, i temlilit i d-itteddun contre CSC, amek i tt-tettwaliḍ kemmi? Ttwaliɣ a Dda Muḥ ur nesɛi ara lextir, ḥaca rrbeḥ. Ttwaliɣ yeɛni ad tt-nerbeḥ lmatch-agi. Wallah. Dayen, ad nekkes la bête, ad nekkes la bête noire n Qsenṭina, xlaṣ. Absolument. Ncallah. Vraiment, dayen, normalement, xlaṣ, ad kfunt la bête noire tura. Ilaq ad rebḥen. Ur nesɛi ara lextyar, ad nerbeḥ lmatch-agi, ncallah. Ncallah, atan fkan-d les réserves, fkan-d les réserves amedya, ad kemmlen nitni. Absolument. Ncallah, tura atan yuɣal-d lferḥ ar uxxam n JSK. Ncallah ad tqeɛɛed, d ayen nettmenni, ha? Ad qeɛɛden akk, ncallah, ad qeɛɛden akk lumuṛ cwiya, cwiya, ncallah, ad uɣalen akk ad nzerr. Ncallah, toujours JSK ad tettɛu imsawen. Wagi nettmenni, d wagi d ṛṛay-nneɣ a Dda Muḥend. Absolument. Tanemmirt s tedwilt-agi. Wellah, tella-yi-d une bonne idée, nniɣ-as ad nexdem tadwilt, stahlen ad tt-id-nexdem, uklalen. Ad nexdem tadwilt i imecṭaḥ-agi. Ur selleɣ ara mliḥ, atan yettaddan ccix berra, alors, sya ṣṣut, sya ṣṣut. Maɛlic. Ur selleɣ ara mliḥ. Wellah, tanemmirt, tanemmirt-ik s tedwilt-agi sen-d-txedmeḍ akkagi. Tanemmirt-nwen. Akken qqaren, uklalen ad nehder fell-as. Ilaq ad nbeddel yid-sen, ilaq ad nehder, ilaq ad d-nini. Saḥit a Dda Muḥend, ad k-iɛin Rebbi, ttḥadar iman-ik. Ajmaɛin, saḥit. Bonne nuit, tirga lɛali. Aya, bonne nuit, iḍ yelhan, tirga lɛali. Ad sellmeɣ akk ɣef imcerben, ad sellmeɣ akk ɣef imferǧen i d-isawalen, i ttabaɛen JSK, ncallah. Tanemmirt-im, tanemmirt tameqqrant. Aya, beslama. Beslama. Beslama, Tilelli i d-yewwin awal, asawaḍ ɣur-wen, u kunwi ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ dakini, srid, nettraǧu akka ciṭuḥ, bien sûr, ad d-awḍen les supporters akked les joueurs, imahat ad ficṭen cwiya dakini di tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, ad nerzu, ad nseyyi, ad wen-id-nawi kra n ttṣawer n l'événement, xas iruḥ lḥal, attan qrib, attan 9:17 dqayeq akka tura, ad d-awḍen akka, dans une demi-heure à peu près, ad d-awḍen les supporters, les joueurs, bla ccek, ad tili tmeɣra dagi tlemmast n temdint, ad d-awin la coupe, ad d-ɛeddin, lmuhim ad d-ɛeddin dakini, ad nruḥ ad nwali, ad d-nawi ttṣawer n l'événement. Terbeḥ l'équipe la réserve, tewwi taqbuct n ddabex uḍar n la ligue, akka i s-qqaren la ligue, mačči la coupe, voilà, Yidir i d-yessawalen. Azul, azul, lɛeslama. Allô, salam alaikum, lɛeslama. Lɛeslama-k a Yidir, lɛeslama-k. Labas? Ça va, lḥemdullah. Lḥemdullah, atan nefṛeḥ, ah. Ah ben, il le faut, bien sûr. Ncallah, ncallah lferḥ ad ikemmel akka nhar kamel. Bien sûr, ncallah ad yennerni, voilà. Ah, ncallah ad rren azekka ad ferḥen les seniors. Absolument. Ncallah lferḥ, ncallah ad d-yawi lxir, ncallah. I la Kabylie. Ncallah. Amek i twalaḍ le match? Ncallah. Amek i twalaḍ le match? Ah, wallah, bien leɛben, leɛben, wallah, leɛben. Normalement nerbeḥ-d le match, dayen, c'est dommage. Ur ẓriɣ ma trumarkim la dernière action, yeḥbes-itt l'arbitre. D waki, même les jeunes, atan ṭemɛen bac ad xeṣren les jeunes. Ruḥen attaquer ṣḥab n Sṭif, umbeɛd la dernière action, c'est une contre-attaque. Sin les joueurs weḥd-nsen, la JSK, yessifli-yasen ar deffir, dɣa d ayen ḥebsen. Nniɣ-ak, contre-attaque tezmer ad d-tawi le but, ti bla ma rnan aynat, amek i s-qqaren, le temps supplémentaire-nni. Ti yezmer ad d-tawi le but, c'est une contre-attaque, yernu weḥd-nsen. Voilà. Ah, la, la, lḥemdullah, wallah, lḥemdullah, nefṛeḥ, lḥemdullah. Eh ben, très bien. Lḥemdullah. Très bien. Ncallah ad kemmlen akka, c'est des jeunes ad kemmlen. Ncallah. Lazem les moyens, ad sen-fken les moyens, ad kemmlen, ncallah, akka. C'est des jeunes. Ncallah, d ayen i nettmenni. C'est des jeunes. Absolument. Ncallah, nettmenni les seniors tani ad rebḥen azekka. Oui. D acu i tettwaliḍ, justement? D acu i tettwaliḍ, justement? Ttwaliɣ, normalement, c'est quelque chose bien. Normalement, tleḥḥu bonne voie. Yeɛni, Qsenṭina tuɛer cwiya, neɣ xaṭi? Amek? Qsenṭina ad taɛer peut-être, xaṣṣatan normalement tuɛer ara, normalement tuɛer ara, ad ɛassen kan les 10 minutes, la première mi-temps ad ɛassen dayen. Eh ben, ncallah. Sɛan les contre-attaques, Qsenṭina sɛan les contre-attaques. Xedmen les contre-attaques. Eh ben, ncallah. Xedmen les contre-attaques. Ncallah ad rebḥen, ad rebḥen, ad ferḥen les Kabyles. Eh ben, tanemmirt-ik a Yidir. Merci beaucoup. Allah yesselmek, barakallahu fik, يعطيك الصحة، يعطيكم الصحة. Aya, merci. يعطيك الصحة، صحة، بقى على خير. Aya, azul. Ṣaḥa, ɛla xir. Tanemmirt i Yidir d-yellan yid-neɣ, donc il est optimiste, netta yenna-yak, voilà, le match uzekka, donc ad d-tili temlilit, cbiḍ Rebbi nekki ad teṣɛeb temlilit Qsenṭina, acuɣef? Axaṭer Qsenṭina tekkat amek au moins ad teqqim le podium, axaṭer aṭas n tid i yebɣan, l'USMA tebɣa ad d-tuɣal, tesɛa trois matchs en retard, Sṭif tettqerrib ula d nettat, amek i s-qqaren, ẓriɣ ad nwali kan akka le classement, ad twalim, ad tfehmem amek. Hata le classement dakini, CSC tesɛa 43 points, CRB tettabaɛ-d s 42 points, d acu CSC tesɛa un match en retard, hein, contre l'USMA. Sṭif diɣen yesɛa 38 points. Tikkini ḍemɛent, même Paradou, ḍemɛent imahat ad uqment, ad qerrbent ar zdat. A wi d-isawalen syakini. Azul. Assalam ɛlikum. Masa nnur. Masa nnur, lɛeslama-k. Ɛeslama-nwen, ça va, labas? Wellah, ça va, lḥemdullah. Wi d-isawalen? Nekkini d Ḥamid, Lǧemɛa Sahriǧ, seg Umazul. Eh ben, nekkini d, Allah yesselmek, ad ken-yini Rebbi, mebruk ɛlina. Mebruk la Coupe d'Algérie. Absolument. Acḥal aya ur d-tewwi ara la Coupe la JSK, atan tewwi-tt-id xas la réserve, mais quand même, tewwi-tt. Oui. Ça fait longtemps. Ça fait longtemps, ça fait longtemps, inchallah, inchallah, d lxir, inchallah, f JSK, inchallah. Inchallah. Amek, d acu i tettwaliḍ, d acu i tettwaliḍ, twalaḍ le match akkit akken ma yella? Wallah, walaɣ le match, c'est un très bon match, Allah ibarek, llan markin Sṭif premier but, mbeɛd mɛadalen JSK, mbeɛd rnan-d deuxième but, mbeɛd Sṭif uɣalen-d, oui. Après prolongation, uɣalen-d, prolongation, markin, uɣalen-d Sṭif, après les penaltys, 3-0, rapide, trois penaltys, Sṭif, JSK marqué trois penaltys. Oui. Mebṛuk fell-aneɣ. Merci, barakallahu fikum, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Merci. Tanemmirt-nwen, inchallah, azekka ad nwali JSK les seniors, inchallah. Inchallah. JSK, inchallah, ad rebḥen, inchallah. Ad nuɣal, inchallah, ad nawi trois points, inchallah, ma yebɣa Sidi Rebbi. Absolument. Tanemmirt. Tanemmirt-nwen, salam ɛlikum. Tanemmirt a Ḥamid. Merci. Ṣaḥit, merci. Slimeɣ akkit ula Lǧemɛa n Ssariǧ, nekk ɣriɣ dinna, CEM-nni n Lǧemɛa n Ssariǧ. Allah ibarek, Allah ibarek, nekkini ɣriɣ Lqur'an di Lǧemɛa n Ssariǧ, zawiya n Lǧemɛa n Ssariǧ. Ɣriɣ CEM-nni, ur ẓriɣ d acu yeqqel tura waqila, ẓriɣ ma mazal-it CEM neɣ d ayen nniḍen. Ur ẓriɣ ara. Winna anda yella zik lkiran n Ɛemruc. Ɛemruc, ṣaḥit. Voilà, ṣaḥit. Dinna, CEM-nni à côté. Alors, sslam akkit i Lǧemɛa n Ssariǧ, i Mekla, voilà. Merci, ṣaḥit. Tanemmirt-ik. Aya, merci mi d-tessawleḍ. Merci, ṣaḥit. Aya, bslama, bslama, ṣaḥit. Aya, ɛla xir. Tanemmirt i Ḥamid i ɣ-d-issawlen i Lǧemɛa n Ssariǧ, di Meqleɛ. Asawaḍ ɣur-wen, mazal ad nernu ciṭuḥ, au moins nsiweḍ nnefṣ n ssaɛa, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen. Akka ad nerju ciṭuḥ, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad neqqim ciṭuḥ, ad d-tinim ṛṛay-nwen, d acu i tettwalim. Le Viber d wakken i tettwalim, 0772 13 88 88. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem. d-iniɣ kan une précision quand même, belli aselway ajdid n la JSK, Uld Ɛli Lhadi, iḥḍer-d tignatin n lmatch-agi-nni dihina, iḥḍer-d la cérémonie, twalam-t-id merra. Donc, yedda d yimyuraren n la JSK ɣer wennar n Rwiba. Voilà d acu ara d-nini ass-agi, ara d-nawi, ttṛajiɣ ma d-yessiwel wabɛaḍ, apparemment dayen newwi-d l'essentiel. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.